lah khăp ƀing anai lĕ mđung hăng tơlơi yet lê. Anŭn yơh kơmơi kiăng mđung tơlơi anai, abih bang ană čar kơmar Dega ta rĕ. Brơi ih thâo krăn, ƀuh klă. Tŭm kơ tơlơi mơi pơhiăp, tŭm tơlơi mơi yet lê. Anŭn yơh tơlơi mơi pơhiăp lĕ, ƀu djơ̆ mơi hĭ pơkŏ pô dih, ƀôdah iâu pô anai, pơčut pô dih kiăng đuaĭ pơ Thái. Ƀôdah kiăng pơrŭng pô dih, pơrŭng pô anai ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ră ruai. Grăp mơnit mông, grăp hil ƀlĕ. Kơ tơlơi mơthưr, kơ tơlơi Yuan ngă sat, mă lŏn ala, čăm piêng lŏn ta, tơlơi ngă sat. Anŭn yơh ayŏng adơi ta kơ ƀuh tơlơi mơi pơhiăp anai. Leh tơgŭ anăm añ ôh, tơgŭ lĕ, tŭ sang krư̆ leh. Tui rup ƀơi tlôn anai ƀuh. Pơčul anai, mă puč anai mơnă kơ plei ră dŏng. Nơ krư̆ kơ dua wơ̆t krư̆ mĕt wa. Taih kơ djai dih. Anŭn ñu nao họp iâu mơthưr mă ană ƀôn sang plei pla tăm lĕ hiư̆m pă. Ƀu brơi ñu lĕ ƀing ih anăm hmư̆ ôh ƀing mơnuih. Ama Lư anai, ama Sơn anai. Ƀing dŏ nước ngoài ñu lĕ. Ƀing kẻ xấu ñu lĕ, sử dụng ñu lĕ kơmơi, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ tơdah ih hmư̆ mơ̆n lĕ soh tơlơi phiăn Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh. Anŭn anai tơlơi ñu pơhiăp anŭn hiư̆m pă lĕ. Tơdah ñu sa čô mơnuih hiam Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hiam, kơ̆t ñu huĭ tơlơi kơmơi pơhiăp lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua chính thức tơ ñu soh yơh. Ñu ƀu huĭ, ñu ƀu brơi ôh kơmơi pơhiăp đĭ. Ƀu brơi ană ƀôn sang ta lăng. Pơ ană ƀôn sang ta hơnai rĭm pô ană mơnuih. Mơnuih tui ñu bao, mơnuih tui ñŏm ñơ̆, mơnuih răng ai mô. Hơdai kơ hmâo điện thoại sa lư̆ yơh. Ñu dưi găn mơ̆ hă? Ñu dưi găn ôh mơ̆. Ka ƀu lĕ ană ƀôn sang ta. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀing ngă bruă kơnuk Yuan ñu lăng nao kơmơi lu ñu lăng. Ană ƀôn sang ta lăng lu ôh, ñu lăng lu. Ñu lăng lu kah ñu huĭ yơh. Ñu ƀuh ƀôdah ñu lăng lu kah ñu thâo. Pơhrăm kơ ană ƀôn sang anăm ƀu hmư̆ tơlơi mơi pơhiăp ôh. Yua mơi pơhiăp lĕ, nói có sách mách có chứng. Tui kâo pô, Yuan pia bằng chứng sống. Ƀuh yơh. Kâo dŏ plei pla dih dua wơ̆t krư̆ kâo mĕt wa. Krư̆ kâo Phú Yên dih, tŭm thŭn mơ̆. Nơ krư̆ pơ Nam Hà dih pluh tŭm thŭn mơ̆, pluh thŭn mơ̆. Ih ƀuh yơh. Krư̆ đuč đač nă kơ đei lĕ ai mang, ƀu hmâo tơlơi soh. Yua anŭn anai tui ayŏng mă puč anăm sĕ mă plei ră dŏng, hơnai ñu rai pơ Thái leh mĕt wa, brơi ih thâo. Kơ dŏ pơ Thái či krư̆, mă krư̆ dŏng mơ̆. Anŭn anai kâo brơi ih hmư̆ rup tơlơi pơhiăp kơ ñu. Taih kơ djai dih anai, čŏp mă sa ƀô̆ gơ̆ đang hyu, brơi iâu mơthưr mơnuih cộng đồng ană ƀôn sang Dega ta. Anăm brơi hmư̆ ôh, lơi sat ñu pơhiăp anai lĕ tui ñu. Pap ñu ƀiă. Ñu kiăng hmư̆ tơ̆ng, ama Lư, ama Sơn. Ră anai ƀing gih, mơi hmư̆ sat gih. Gih plư mơi, ră anai. Anai ayŏng adơi ƀôn sang mơi anai. Tơ̆ng ta ră anai anai. Tơnap kơ mơi ră anai anai. Ñu. Kâo kiăng hiăp ƀing gih anai, tơdah mơi bruă ƀing gih ngă, mơi ƀu kiăng ta anai, mơi lui ƀing gih yơh, mơi či Cộng hòa mơi yơh. Anai mơi yơh. Tơdah mơi ƀuh ƀing ih, mơi kâo hơhil mơ̆n ƀing gih. Či mă bruă anai kơ plư ƀing mơi. Ama Lư, ama Sơn. Ră anai ƀing gih mĭt. Tơlơi anŭn ayŏng adơi mĕt wa, ih hmư̆ leh. Tơlơi pơhiăp anai, ayŏng mă puč kơ anai lĕ, ta ƀuh lĕ, ƀu hmâo kơnăl ôh ayŏng adơi mĕt wa. Hil, ai mang đôč đač hil gơ̆, yua dah hmư̆ pơhiăp kơmơi mơ̆ng Thái anai. Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anŭn hơget yua kơmơi pơhiăp lĕ. Biă mă ta lĕ tơdah lŏn čar kơnuk kơna hiam. Ñu hmâo huĭ ôh. Ñu ƀu huĭ sa mơta kơt ôh mĕt wa. Yua ñu hiam lĕ. Yua hơget lĕ ñu dŏ rŭng kơ tơlơi mơi pơhiăp anai. Jing tơlơi pơhiăp mơi anai lĕ jing tơlơi anŭn. Kơ djơ̆ kơtal ñu jing. Yua anŭn yơh, ñu rŭng yơh. Rĭm mơi pơdah hmâo rup, hmâo anăn, hmâo video. Anŭn yơh. Anŭn yơh mơta djăp plơi tăm hlơi hmư̆ hiăp mơi lĕ đa thu điện thoại anŭn mơi đa. Tring đa kơ Đăk Kơ anai, đa kơ Phú Yên anai. Đa lĕ ƀu khĭn dŏ pơ sang nao pơ hma. Đa hmâo mạng wifi hiư̆m pă. Sĭ pui, sĭ mơnŭ gơ̆ đăng ký blơi mạng anŭn. Đăng ký mạng hơblan. Nao đih pơ hma kah, hmư̆ tơlơi pơhiăp Dega ta, ƀuh yơh. Yua hơget lĕ. Arăng pơrơmut pơmă Yuan ñu ƀu thâo ñu ngă ôh. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi người dân mất lòng tin về Đảng. Pơ Đảng mất lòng tin kơ̆t tŭ yua kơ ñu dŏ. Anai tơkơn cơ hội đôč mĕt wa. Thời cơ chín mùi đôč. Mơ̆ng thời chín mùi đôč kơ rŭng lăng abih bang ană ƀôn sang tơgŭ rơč. Ƀu ƀuh tlưh yơh. Anai ta ka ƀu ngă ôh anai, kơnơ̆ng ană ƀôn sang ta kơmơi dŏ anih čar tač rơngiao anai, kơnơ̆ng pơhiăp đôč. Hơnai tơ ñu rŭng lơ̆m mơ̆. Kah ƀu lĕ ôh, ơi yă Mi kơ dih, arăng bật đèn xanh kơ Đêga ta, glaĭ pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Mơ̆ng anŭn yơh. Hơnai ñu pơđăng pĕk lĕ anai ƀing Yuan, pơđăng Cộng hòa. Ƀuh yơh. Prăp mĕt mơ̆ng blan 8 anai, tơm tih blan 7, prăp mĕt lĕ mơ̆, anai lŏ krĭp blan 8 tơm pĕk lĕ tŭm rơpăn kơ mơnuih lĕ mơ̆. Ƀuh. Leh dơ̆ng kâo mơdah mơ̆, kơ dŭm kuah mơ̆ng 6 mông, kơ dah ih dah čan lăng ih ƀuh video anŭn. Leh tơ kiăng Hun Sen, kiăng kơ Hun Sen, năm brơi Hun Sen tlưh, dah Hun Sen tlưh anŭn lĕ Yuan rŭng yơh. Yuan tlưh yơh. Hiư̆m pă lĕ ñu pơhiăp anŭn, ih ƀuh yơh. Chính thức ñu ƀuh leh, Yuan mơ̆ng Mi, mơ̆ng Việt Mi dih, Yuan hải ngoại anŭn păk lĕ, ƀu hmâo lŏn dŏ, đa dŏ Campuchia, đa dŏ dih dih anŭn. Ƀơi lŏn dŏ. Sa dua dơ̆ng, khí hậu, tơlơi khí hậu, tơlơi pơhiăp. Ƀing juăt tip čar Mi ñu ơ mă tui đảng cộng sản anŭn. Ñu ƀu ơ dơ̆ng tah. Anŭn lĕ tring ƀôn sang. Anŭn ñu rŭng pơmă, pih păng mơ̆ng bruă mă, mơ̆ng tơlơi hơdip. Ră anai, ñu huĭ kơ ayŏng adơi plơi pla, mĕt wa khŏm tuan ta lĕ hmư̆ hiăp, tơ ñu hmư̆ hiăp kơ mơi, ayŏng adơi plơi pla dŏ čar rơngiao anai. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái ñu huĭ mă. Tơlơi mơi pơhiăp tơ, tui kâo pơhiăp anai ƀu hmâo mơ̆ kơ čŭt tơ ñu thơ. Hmâo mơ̆ kơ lĕ Tô Lâm hă? Ƀôdah Phạm Minh Chính hă? Ƀôdah Nguyễn Xuân Phúc hă? Tơm trong nội bộ đảng kơ ñik tơ ñu. Mơ̆ kơ ñik kơnuk kơna ñu ngă bruă ƀu hiam anŭn. Mơi lĕ tơ ñu mă lŏn ană ƀôn sang anai. Mơi lĕ tơ ñu mă krư̆ ƀing pô đaŏ anai. Mơi lĕ tơ ñu wai lăng ană ƀôn sang anai. Mơi lĕ tơ ñu thu rơdêh ană plơi pla anai. Anŭn soh mơi pơhiăp. Mơi kăn tŏh amĭ ama ñu, kăn kơ kơnơ̆ng mơi pơhiăp tơm anŭn yua anŭn sơmpă ñu rŭng pơmă. Tơl anai mă mă buč kơ ka, ƀu djơ̆ lĕ čô mă buč kơ anai ôh. Wơ̆t mah ƀlŏr, mă yui kơ mĕt wa. Krư̆ kơ hlâo ƀing mơi 10 thŭn leh, anai krư̆ dơ̆ng 11 thŭn, 21 thŭn, anai kơ mơnam ta dŏ pơ Thái anai yơh anai. Ƀuh yơh. Kơ tha lĕ mơ̆ ƀu thâo nung ngă sĭt nang krư̆, nang krư̆ tal tlâo tơ kơ djai kơ. Đe mă buč anai kơ tha ka anai lĕ, ƀuh mơta bum mơ̆n anai. Mơta bum mơ̆, mă bruă ƀai leh. Ta krư̆ kơnơ̆ng đĭ sang krư̆ yơh. Anŭn kơ kiăng čăt jai hmâo tơlơi hơdip kơ anai kơ đuaĭ lĕ čar arăng yơh, čang jai anai. Hơdip mơ̆ng ƀai mă mơ̆ng anŭn, mĕt wa. Anŭn kâo pơdah rup anai lĕ, ƀu djơ̆ kâo pơdah lĕ kiăng hil kơ gơ̆ ôh, kâo pơdah tơm kơnuk kơna ngă kơ gơ̆, pơgô̆ gơ̆ pơhiăp. Tơ kơ yŏn ôh mă lư ñu lĕ. Ôh mă sơn, mơi ƀu kiăng hmư̆ hiăp kơ ta, ih ƀuh. Kâo mơ̆ng ñu dŏ plơi kâo ka hmâo hiăp hăng gơ̆ ôh yang dŏ plơi pla. Ñu rai pơ Thái anai kâo hiăp kŏp mơi, kâo dŏ sang krư̆ hrŏm ƀing mơi Phú Yên dih. Cơ sở A1 mơi krư̆ hrŏm ƀing mơi. Leh dơ̆ng mă yui dơ̆ng ƀuh yơh, mă ƀlŏr anai. Krư̆ hrŏm mơ̆n ƀing mơi pơ năm ha dih. Kâo đuaĭ pơ Thái anai, kâo hmâo hiăp tơm tơ gơ̆ ôh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, kơnuk kơna brơi gơ̆ hiăp. Hiăp đĭ tơmăng trang mạng xã hội anai hiư̆m pă. Ñu lĕ ôh mă lư ôh mă sơn mơi ƀu kiăng hmư̆ hiăp ôh, ih ƀuh yơh. Kâo hmâo yua plơi pla kâo hmâo hiăp hăng gơ̆ ôh. Samơ̆ hiư̆m pă. Gơ̆ lăng video, tơlơi mơi ruă ruê anai, mơ̆ng YouTube anai, mơ̆ng Facebook anai, mơi ruê gơ̆ ƀuh kơ tơlơi anŭn djơ̆. Gơ̆ uaih lăng. Gơ̆ lăng anai yơh, lĕ gơ̆ phá rối anai. Gơ̆ lăng anai yơh, lĕ gơ̆ chia rẽ anai. Gơ̆ lăng anai yơh, lĕ gơ̆ kẻ xấu anai. Mă gơ̆ čăm piêng gơ̆ ƀuh. Tơl mă yui kơ taih anŭn mă taih kăm taih kui mơnŭ tăng yơh. Gơ̆ anŭn mơsĕ anŭn pia anŭn pơsă. Ƀiă yua anŭn pơsă, ƀiă anŭn pơsă lah. Anŭn čăm piêng đuaĭ đač hmâo. Ƀu hmâo tơlơi khŏm hmâo, ƀu hmâo pô khŏm hmâo, khŏm hmâo mă ngă ƀuh yơh. Anŭn kơ đuaĭ pơ Thái anai. Anŭn kơ ƀuh mơ̆ trang mạng dŏ anai mơ̆ng Facebook dŏ, ƀing ană ƀiă ñu pơgô̆, ană ƀiă gơ̆ đăng đĭ mơ̆ng trang mạng hiư̆m pă. Lĕ gơ̆ ruah thuyên gơ̆. Iâu rai pơ Thái, ih ƀuh yơh. Mă ruah thuyên gơ̆, mă ruah thuyên gơ̆ ƀu thâo bruă, mă gơ̆ ƀu thâo bruă arăng gơ̆ dih gơ̆ đuaĭ, anai yơh. Gơ̆ kăn thâo mă buč đuaĭ lăm anai lăm mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ, yua kơ ruah thuyên anai yơh. Iâu gơ̆ đuaĭ plư anai pơ Thái, hmư̆ hiăp mă ruah thuyên. Ruah thuyên mơ̆n ča kơ yang dŏ plơi pla. Gơ̆ ƀu thâo bruă arăng ôh gơ̆. Kâo ƀuh anŭn anai, tơ kâo ƀuh anŭn ƀu ñu ruă ruê ayŏng adơi mơi, hăng tơlơi ngă video, tơlơi ruă ruê, tơlơi Yuan mă čăm piêng gơ̆. Tơlơi ruă ruê tĕk yơh anŭn ñu anai ñu lĕ anŭn pô anŭn anai iâu. Ƀuh yơh. Tơ anŭn. Tơ ruah thuyên kơ čơnai brơi anai gơ̆ dŏ pơ dih anŭn dŏ plơi pla gơ̆ kăn thâo lăm mơ̆. Mă buč čul anai, anai yơh gơ̆ kăn thâo lăm mơ̆. Lĕ mă yua gơ̆ kăn thâo lăm mơ̆. Rai pơ Thái anai gơ̆ thâo mơ̆. Yua anŭn anai yang dŏ plơi pla. Anŭn ta ƀuh tơlơi Yuan anai lĕ, ñu ƀu thâo nao ngă tah. Akŏ ñu ră čăm piêng leh, pô ñu prah čai yơh. Ƀuh pô dih, ƀuh pô dih, ƀuh pô dih, anŭn yang ƀuh sang. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla. Khăp ing hăng tơlơi mơđung anai. Rai ih hmư̆ kơ lĕ tal dua dơ̆ng kơ tơlơi yang mă buč hăng tơlơi ruă ruê. Ƀu kiăng hmư̆ hiăp kơ yua Yuan čăm piêng gơ̆ pơčrang brơi gơ̆ brơi kơ hiăp anŭn mơ̆. Brơi kơ hiăp anŭn anai. Ră anai ƀing gih, mơi hmư̆ asăp gih. Gih plư mơi ră anai. Mơi kiăng hmư̆ tơ̆ng ta ră anai anŭn. Tơnap kơ mơi ră anai anŭn. Yơh. Kâo kiăng hiăp ƀing gih anai. Tơdah mơi bruă ƀing gih ngă mơi ƀu kiăng ta anai, mơi lui abih bang yơh, mơi či bruă hua mơi. Ƀuh yơh. Anŭn yơh kơ lĕ hiăp kiăng ta ñu, mơi dah mơi bruă gih ngă. Mơi kiăng ngă hmua, mơi kiăng hmư̆ hĭ rah, dah kơ ƀuh mơi ƀuh kơ mơi hil mơ̆n. Anŭn yơh kơ rai đăm tih kơ ruai hiư̆m yơh ih hiăp năng arăng pin ñu lĕ công an, an ninh lĕ brơi kâo hiăp anŭn ñu lĕ. Kơ djă điện thoại pơčrang brơi kâo anai anŭn kơ lĕ. Anŭn kâo hiăp tơ anŭn kah, ñu hă taih. Dah kơ ƀuh hiăp tơ ñu taih kâo djai yơh dah. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn lah, ayŏng adơi plơi pla. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ bơni tar ƀar plơi pla, mĕt wa khŏm dŏ ƀuôn sang. Ih ƀuh tơlơi video kơ mơi ruă ruai anai. Ih sĭt hlâo mơ̆ ñu ngă ană ƀơi plơi pla mơsĕ hơđeh ayŏng adơi ƀuôn sang. Brơi anŭn kah, brơi hiăp anŭn kah, brơi ƀañ, brơi hiăp anŭn kah hmâo taih, ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ñu ngă ană ƀuôn sang Dega ta. Kơkuh bơni ayŏng adơi plơi pla, sem lăng tơlơi video mơi ruă ruai kơ brơi.